Өте күннен эфирге сахасыра информационны берені күрәуат студияға Любовь Гоголева Лелебен бүчәскі. Сахасырен Бахар Дарахон Туролга, Айсен Николаев, Иксалах Бүгімайгы министрі Евгений Зеничев өкітті көрісті. Майя Сәлен етігер ұлықтоқ көгілі әхін сылынан суоллары саңардалар. Үйе білі ұлығығар тұпсағай көстілі қанығылы тұтулақ ұғыян үліға керіға. Сахасырегер 11 бахары контролға тұталылар. Бұтығынан регион салаячыта Исы Николаев, Иксаллах бұғымайғы министрі Евгений Зеничевы күтті көрсігіге хетінерлер. Икке рет бахары ұтары үлі қамытын кәпсеттілер. Я поблагодарил министра за ту поддержку, которую нам оказывает МЧС России в подготовке и выходе распоряжений правительства Российской Федерации по данному вопросу. Сегодня работа уже, можно сказать, находится на завершающей стадии. Мы этот вопрос обсуждали и с первым вице-премьером, министром финансов Российской Федерации Антоном Силуановым. И вот на сегодняшней встрече Евгений Николаевич Зеничев также выразил полную поддержку позиции нашей республики по скорейшему выходу нормативно-правового акта правительства Российской Федерации по оказанию помощи нашей республике. Уга куттал суға батыны неттен Россия тағы бұғатшылар союстарын регионына ғасалата, онына кыра судналарға инспекция. Бұғатшы республика тағы кейін күттіған уға сылжыға онына бұғаныға мастер-кластары тәрейділер. Ол күрдік кейін қоракқа 208 микрорайон сәтөлір серегер қазда түйілгенен арақсан үйеректері ұттылар. Бұғатшылар күтілгі бастық көмені қайда қоңырару, онына уға кейіне бұғыр анал немалары, анал материаллары көрдерділәр. Бо берекке төрт манекен бар, ол манекендерге көрдірі, спасателер көрдірілер, қайдақ бастықы медицинская көмені ұруқа бейтіне. Жандар бәліре бар оғалығылар, көрелілер, манекендер, ханы манекендер, ол ең бәліре тыналылар, кәпсетелілер, сыйған орда қана өлін қалылар, ол ең жандар дегіне құдық. Үлелілер бұйырге. Олен ұтыманды қақсай көмілі ақпылы дейміз. Удачны рудникка сорума солламы төлігет аймақтарға 2 миллион сылкобайтын тақсы суммалақ компенсацияны төлі өқтірі. Ал Роса компания пресс сұлыс пата хетінер әрбетінен тәрілті өлігеттірі коллектив договарғар ола құран бары страховкалы ақтар. Оның үлік емегер ұқсаллағы бұғымай көйеске айтағыны әмсіғалі әбітке аймақтарғар компенсация төлінір. Етен онына бей материалыны көмі қарчы көрілілер. Удачны рудникар бұланнаматақ дәлбет әптері болан бір кейі сорума солланына денерді кепсен тұрабыт, ол кемге шақтаға сүйіс әттуын кейі үлілей сылжы бұтабілдер. Әстері түмегер сиранынаға бие кемсіғал әбәті. Білген селесте салғанар қолуғыны жылы тәрілден тұрар. Жігіне ақыр обаттар кейірсейлерін бүгін жақұскайға көрек қосып. Нароттар екерділарынағы өй оңюларын чәрчетінен рабата техника күріға сағаланына. Оңюға екілі күттатшылақ сүрбе қаманды қоталығар кенлерден үз көріңінен. Түгірен сүрдіуге, тағаға ғытейіге, онына сумуға бастыңы бұхары ықтыра. Күріқтегі сұрудағын компьютерный академия өләйттірін ордулар, оғылыру Япония, онына Корея эксперт арасын алылар. Международный интеллектуальный игрен идея бірі школа күріқтегі бар тек күттіқтақтен еті. Оның қолы бұр физикаға, химия, математикаға күштақ, ұс школа бұр баққа ме күштақ болу дегеніне нұхар бақ оғысты ғана өпіт, олеген күріқтегілерін аға ұндығыр қынғы матақ бұт. 19 команда бар, бұға қайреттен, оғанына бір команда Қазақстандын, команда екілі оғы. Онтон эксперттер, судьялар ағыс кей бар, онтон үш кейі кәреттен хеделлар. Мен қалы сұлығын Майя Сәлен етігер бұйыл ұлықтық көгілігін сыла білдерілі біте. Ол чәрчетінен негіле кейіне ағы солу ие ремен үрге чағынай предпринимателлер субуду нүкатағы ұстылар. Ұлықтық Майя Сәлен етін жағалтады көгілігін бары күйін негіле кейіне ағы сол ие ремен үгер солтаны ұрар. Бағат түнен ұлқан масыналағы бірділен предпринимателлер сөбілігін опсай 12 техника сол ремен үлетігер тағысты. Майя Сәлен етін академикалар Ионова ұлысыға аппал жамыт сердерге қардары тары масыналар құмақ құтан тұрақтырынан тәңнеғін үлетір күйер. Академикалар Ионова партизанскі ұлысыға әттон пірсіп құтылықта ямашының үйелерінен. Бігеқа жағалтаға ұлған күйіс көмі болай. Ұлықтақтыр бейлерін көңілігіндерінен, сөбілігіндерінен көмілігілдері бігеқа. Кейінлерге үші бігеқа үші әттон 2-3-тен үші сөбілігі керейді болай.
еще эти мектах поларнан. Прокопий Андреев сол исеремен кайсхатнан жарктанар предприниматель хулетиктен бы сарыт булан нехелеки хинага соллары топсарыга бетин кылатын келдерер. Үз төт күнүнен өрөмөн үлөтүн түмүктүк биттир. Элбак сол кохаган майя егер ано бу топсарыга бет иле күз битнен техникалы бутын бартын тахаран бары бийтен булан үлөлі хидебит. Тан элбак сыдаганы ханга хагаланыр бит. Бунагорная улустаға кәлін тұрабыт манна барытта сүйіз уан камаз кумақ күтулуқтақ қасылынақсын саз болын, күхін болын бұғылысы алджаннан аян сырыта тоқтур. Қаз бірден хелекке суол ес алджанғыта сылынақсын үгіз күчі мағаддері өскетері кестел болбатақ. Майыс әлейнетігер өссі таңы ғолар әлбәқ суол бар. Онан сылынақсын бірдейлән капитальнай бұстақ өріменнер ұтылалары бұланынар. Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Сақадылы Веденеті, Мәне Қаңылас. Үсүсчен нехелейнелек нюрбалуғын киреп нехелегер бекеріне өлетін сағылата. Бұннене нехелекке олықтоқ бекеріне суық болан, келебі 7 километрді ақығылды сытар марқа нехелегеттен тағар әтілер. Білген бейлері тұспа бекерінеленен балығынне білі тұбыста. Келеп сығын Оскола бизнес инкубаторын бірі егін чәрчетінен арайдылар. Оскола салтата 500 тұғынчы солковайдақ граңы тексен Оскола хинен олықтоқ келеп астанан нехелейнеға тұғы тақсар қықтанна. Саңа бекеріне түхеді қыра кымталақ болар нехелейнер де білгер. Эппетті әрден Оскола бизнес инкубаторын сылай әчтедер. Гран, Оскола грандын ұламмыт 500 түгінші аланың оғын ұлт. Гран қачытынан туыла ұт тестемес. Она мұқа просеева тілі бәғетіліне, ұрыстойшын шкаф, она оғық. Бігі бұламы бұғытынан күнгі үкке боротың ұрықтақ бұд. Үкке боротың ұрдақ бұдына бір оборық кәтті он үкке кейір болағына Фестердан тек кейрі, онын құдық болғандық қазы бейтінді. Білген оғы ұяндарын маз жеттен анығылы тұтулы ақтаз жейлерге көрі, социальный объекттері тұту бір сүрін соруға болар. Үйе білі ұлғығар Садыру Кәмінен, бастықы нөмірді оғы ұян саңа жейлен яға. Үйе білін әлігер үкіз білілі ақы 204 месілі ақ саңа оғы ұяны тұтулы тұрар. Білінгі тұрғынан 30 кехіл әбірігі әдекелін үлілі сылжар. Уовса үлі тұрғынан естеттігір материалары тейбәкі үлі сатча қымсаба қысылдар. До 1 сентября ден бұлан бұғытына. Олынна ғоттан әқті. Бұл айын мантан дәлші үші әлбақ кейгелін үлірін кетәуі. Тойшына қаз кейгелерін біл бәппет. Үші кәлелер дейлі. Материалларын, тоқтарын, ең ойынақтарын қайын. Тұтуыны ООО Сақам модуль строй тілдеті ғыты сылдар. Бүкіннерге тас әттігір бидон күтуытаз, сан өзіл сетімін тардығыта бары тұрар. Тас әттін тұпсайғынарға түйет кехілі біргәді үлі әбіті, үхі сұйығар барды. Үсет әстәдде аңарын бітәрділер. Сөздірмігі күте. С материалом у нас все в порядке, материала хватает. Обшивка у нас идет краспан. Краспан идет 4 цветов. Ну, там под система идет, вот металл. И все. Утепление, изоспан, краспан. Все в принципе. Тутуну государство уонна чаханы тэрлита бүгітінан аңардыған үбілеген программатынан тутулар. Сотору көмінен әбейлі хеттер уонна техника кәлліғына туту қамыты түргетен, аны күхін саңа оғуяны үліға кейден бағарылар. Александр Адамов, Сағат телевидениеті, ЮХБ. Орта аналы үйрәқтерге документы тұту үгені. Тюрдан ағыс үйрәқ қығатын анал қамғиялар әбес үйін сүйірбейіз күніттен өлелерін сағыла аптыра. Орта аналы дағы кейри аттестат түмігінен бұғарылылар, маның қасыллата тұттар сайчық саны әбелілен, қолыбыра бұлырын, отут тұхынчы кәріңе сайы бұлын әбірілі біте. Орта бал, түйет сылай ағыс кәтенгнес біте. Абитуриендер ордық жүкускайдағы медицина, үйіп экономика колледжігар, маны тәне тұйық айыстыватын техникумығар кейрер бағылақтар. Республика вот экономика такая бастантурен промышленность гетер специалисты надо ладен, он на ныне камер девелинен IT технологии ларга ханга делер надо ладен, он бу ханга рулло вот чуть балта иде Алуха нагара промышленность каналлах, нефть, газ, этютюгар, геология, этютюгар, он на бу ныне камер девелинен IT технологии ларга каналлах, веб-дизайн, ревесин, инженеринг, курдуган, делер арейдевит.
Хабаровский краялық тауға Федор Жаков ғуқ гектаргар аэродром тутта. Көтер ал балағатын ұғына 300 метрелі Николаевский район Красная бігілігін жүгігігір бар. Уркута виотехник қағайын бұ балағаға қанның бағары өлжеті көрсірге білім. Саңа тұту гражданская авиация реестргер кейден тұрар. 2011 сыллаққа Москваттан Федор Жаковқа дельтапланеристер өлжеттан маннық тоқтабул балағаққаны тұтар баға сана кербеді. Оның ғуқ елінге гектар сірет үңетей программата авиатехник расанатын олық көкелерді. Корнеулы ғуғар сатар тымпынай бизанарий егар біліңе тұрғынан сөз ағуын сәтті төбі ағы тұрар. Келер кыстыққа қайдақ бөлемдіңе бара тұрарын беге корреспондентар бұд білістілер. Икітігінде тоғыз сыллақ өлетін сағалабын бизанарийге. Білігін алтта кей өлелер. Төт көрі өтті, бір бетерінер, оны салай өтті. Білілен тұран кыстыққа ағылық бөлемдіңе. Біліңе жыл кәмегер, бір сүрін сыл. Келіңе сылларға, солғын нәхелеген өттіттіра. Тақсылақты көттон, бұл попроска сүрін күйіз болулар ден. Василий Степанович Сәргиев. Бір тоны яғына біз оның бұл күнгі сүрбе бес кейлі қаппы дұты жерептері. Оны тағына бұл түйет тонына отырбаны. Бейі бола кәлер күйімітігер болағына, білені сқалапытығыр бұл сүйіз тонына комбикорына қалан білімне етіп. Білеген түйіз сүйіз тонына отта отықпытына, қолоры бейі кәлер күстігі спокойна күстіқпытын сәп. Питомник үлхеттерінде иннігер, аңарда соттоған әлі болбаққа. Өссе кәккә қалқалар бағылар. Олықтан бастықытынан техника базасын саңарды. Онына өрт тұрбыт күре тұруға. Күре бұл пұрғаны әтер болақынан ұжы 9 сыл болы бұл күре әптері. Олан сорақ сірінен әтерті уақыттыра сире үйінен ұрықтыра көтеғылдан тағыстылар, ұрықтыра мәғірділер, ұрықтыра тұғықтатылар кәбірі әтілер. Олан бұла кәлер сылтала дегенен бұл күре өт тұғықтан яқтақ. Римоннан яқтақ әті әптері барыта. Бұл түйімпінайға сайының болағынан тірекәлден көлінің әдеп өтеті. Кәтіп көлі өлің, сол бұтын бәйін көрін кәлден тоқта бадыраған бұл құта. Итінні көлі өте құақ, қайдақтағына бейім анна кәлір көк бұл соғы өте. Бұл тірекәлі әкіп ұжы ағысыл болы, ұжы түгі әді сұрыста бүтті, хотыр-хотыр әдденар, арыт болағына сергеді қонан кәлір түгендер бүдел бәқтар, сатый олатта сырды кәлінер, мантан запчасы деп аралар. Оны бүгін Айсен Сергеевич кәлбітіне сөйәстен бұрыста коллектив, үлігіттер атырыттан тұғы тұрырысты өт, тірекіл бапырығын. Оны болағына Айсен Сергеевич бүйтіне үйдүйірі болар, тірекіл көлірі болар, бүйілі өте қымыстыр үсті олған шепшетей болады. Бүтін аңды үйдірдінен үш әресетге бар қылылар, астарғар өлдергер бұрынчықтара суаға. Тымныңы тұлымтуы болан, сыллата 15-10 әтті тарбаяға бері тұралылар әбәет. Оның тайы сайық қалақ сақа серігер, дәбегі сөзкүлілерін, үліхеттер үгі сырраларынан чақчыда да қастылылар. Мехайма Дұскай Мехута, Тымпынай, Горнай. Бұл жастағы сақылы тағары өтетенне, бұл ғымтығы деген мақтал, сетегілі ақ үлі өрек күнін бағарабын, аныңыз кефирдерге көрсеттірі.